Bangladeshni da·o gital ong·enggipa government aro West Bengalni Mamata Banerjee, bisong sakgnini kattarang apsan ong·enga. Da·o Bangladesh-o government ong·gipa interview, Indiani ge·sa channel-o interview ra·mating somoio indake agana. Bangladeshni gulmalni gimin Indiarang chakpa ong·ode, ba mokron dal·e nia ong·ode, indite Indiani dingtang dingtang bakrang, West Bengal, North East-rang tom·tomani dongjawa, ineming ua Indiako warning on·an baksa agana. Apsan dake Mamata Banerjee-ba da·o indake aganengjok. Bang·a manderang iako Bangladesh ine chanchia. Indiba iade Bangladesh ong·ja. Beben anga Bangladeshko namnika. Maina Bangladeshni manderang aro an·ching West Bengalni manderang daka rika apsan. Indiba Bangladeshde gipin country-sa. Iade India ineming Mamata Banerjee aganenga. Uni gimin Mamata Banerjee aro indake aganenga. Banglao wal ching·ata ong·ode, haida Assam, North East-rangba tom·tomani dongjawa. Narendra Babu, Modi Babu, na·a name rike simsakbo, ineming warning on·an baksa Mamata Banerjee-ba aganenga. Uni gimin da·o ia Mamata Banerjee-ni agangipa kattako an·ching knangna. কেউ কেউ মনে করছেন এটা বাংলাদেশ। আমি বাংলাদেশকে ভালোবাসি, ওরা আমাদের মতো কথা বলে, ওদের সংস্কৃতি আমাদের সংস্কৃতি এক। কিন্তু মনে রাখবেন, বাংলাদেশ একটা আলাদা রাষ্ট্র, ভারতবর্ষ একটা আলাদা রাষ্ট্র। মোদিবাবু, আপনার পার্টিকে দিয়ে আগুন লাগাচ্ছেন। মনে রাখবেন, বাংলায় যদি আগুন লাগান, আসামও থেমে থাকবে না, নর্থ ইস্টও থেমে থাকবে না, উত্তরপ্রদেশও থেমে থাকবে না, বিহারও থেমে থাকবে না, ঝাড়খণ্ডও থেমে থাকবে না, উড়িষ্যাও থেমে থাকবে না, আর দিল্লিও থেমে থাকবে না। আপনার চেয়ারটা আমরা টলমলো করে দেবো।